vaid. Kui pall on? Pall on siin. Katab selle tsooni kiinni. Kesk. Ja see on triin järgmises mängis. Olema mängis on kaasas. Vaid tuleb. Liigub paariliseks siia. Liikund üldse või? See on siin tosa taas väite üldse. Jaa. Nii palju toredaid nägusi on kogunenud siia Areena kolmandale korrusele põhja.
ja sinna poole, kust jõulud tulevad ja jõuluvana ja jõulupõdrad ja kõik edasi. Põhimõtteliselt alustame tänast üritust sellega, et esmalt on seal suured liuad, paremat jõulusööki täis, jõulujooki ka ning õhtu käigus siis ühteist on meil ka teile kavas. Aga esmalt siis palun Tarmo Rüütli, kui peatreener läheb teeb otsa lahti ja siis võib kõik järgi minna. Nii et laske hea tõdru maista. Aga nüüd hakkame siis siia esimene prokse Karikavõit ja Liis Saharo. Kui nüüd seda kaadri ikka näitab, pange tähele, kui kiiresti kams jookseb seal pärast selle rõõmuga, kui ta tuleb meeletu kiirus lihtsalt. See on uskumatu, kui nüüd tuleb kaadrisse jälle seda. Ma ei tea, kas tuleb, aga... Üks stressides vend karga teki välja. Aga õnnelik. Oled õnnelik või? Õnnelik. Mis siin teeb õnnelikuks? Ma pidid esinema meile. Mul on selline laul, mille sõnad mul peas ei ole. Mis laul see on? See on tšukke laul. Suusabaasis on tantsupidu. Edasi ma ei oska. Suusabaasis on tantsupidu. Jaa.